Lo kacharli ariso ejang atum aphan isi birta keme. Nanglitum non malom lo kacharli ador kebat bom ajoine kamatha kesung doma? Jongsi do pulotangte nanglitum aphan isi birta keme nangvanpiklo. Lake Mewar University along prapjin pen varsai keme joindun-ik tha. Ladak nanglitum ador kijumnei pen men chethapdun avarsai longdun-ikji. Lapen kacharli a-course sitame prekjam avarsai longpon-ikji. Men kachethap anam lake pinso atum aphan 5000-et. Lapen so-arlo atum aphan 2500-et. Labangso angbong pen university uniform, ID, T-shirt, lapen textbook lapen kaprek kaprek avarsai sitame nanglitum akejoi pen longpon-ikji. Lasonsi labangso university along pinso lapen arloso atum aphan sitame hostel avarsai sitame longpon-ikji. Lake ningkan isi along pen kadokave hostel fee lapen course fee pangrumpet pen 5000-et. Lapen labangso atangka ephongvet si pinangji pupe. Mate ephong asap, ephong asap le pita chok-ikji. Lasi paderdepin pen angton alam kachiniji aphan pura Thare Binong Teron, Mewar University, North East Student Association Officer and Admission in Charge, contact number 8453944755 along paderdepin pen humrikdun. News Desk Report, North East Karbi Live.